piden que sea fuerte, para que vea que ahora acabó tu suerte. Vas a ver que soy el rapper más fuerte, porque ahora en rima Juan Piba queda inerte. No queda inerte, no piden que sea más fuerte. La gente está pidiendo que te dé tu muerte, o que entre las pistas y sea cual artista que ahora no da suerte. No, periódicamente dice entre pistas, pero yo hago las entrevistas, no soy un periodista, pero tengo la mente tal vez artista. No podés rimar, me parece, quedó a la vista. No quedó a la vista, artista, estás acomplejado, no es periódicamente, nada está calculado. Así que bátela, esto es improvisado y te voy a enseñar con señas, tarado. No, me parece que no está calculado, pero está acá a tu lado el mejor rapero. Para que veas cómo se hace y persevero. Vos no podés rimar conmigo, quedaste afuera, ñero. Acá a tu lado está el mejor rapero, pero están por allá y el de frente no es sincero. Por eso yo te gano y sin peros puedo sacarte del beat porque yo soy sincero. No sos sincero, perdiste primero, ese es primero la forma y yo que sí sigo. Ahora que quedó más vivo, me parece que quedaste re muerto en el camino. Sos primero, entonces mejor saca el tintero. A ver si sos tan rapero como decís, pero marcó tu bisectriz, porque vos no podés compararte con lo que decís. No sé yo lo que digo, manigo, yo solo fluyo y lo sigo. Yo lo hago tranquilo, como parte de este vinilo. A ver si vos podés tirar una cosa con estilo. Me parece que quedaste re contra abajo, amigo. No me desacomodés, se nota que en el mismo vos no tenés fluidez. Yo no fluyo ni sigo, chamullos no digo. Así que sacate de acá porque el orgullo lo tiro. Me parece que es chamullo, manigo, no tiras huyo. Me parece rehuyo el estilo, porque sí que tengo frases. Vos sabés que yo en la base si te parto, te saco en este puto vinilo. Yo no escabullo, yo sigo, así que salí de acá, que no das en el rap, por eso te digo que no bancás como yo lo rimo y sigo, digo lo que vos no, porque bro, tengo flow y lo consigo. ¡Tiempo! 3, 2, 1. Es una réplica. Réplica. Igual, 4x4, 2 minutos, arranca Juanpi. Sí te rimo, por eso que con este flow yo sí te castigo, porque pongo el corazón y la pasión, este no es Oyen, pero si flasha Pokémon. Porque vos sos el perdedor. Otra vez te causo en la canción una improvisación que te deja una razón. Me parece que no entiendes en este puto cajón. Porque doy lo que vos no, ¿entendés? Por eso yo te mando al Don Bosco. Hoy no, hoy conoces lo que rimo yo, por eso mi bro no podés con todo este flow. No voy al Don Bosco, a vos con esos versos de mierda, no te conozco. Me parece que quedaste allá en el pozo, yo gozo, ahora te muestro. Ves que no rimaste nada y que no das el contenido, my brada, estás perdido y nada vas a decir. Por eso tu elixir se pierde cuando este rap te saca inerte, brada. Invertebrada, tu rima me parece que no entiende nada. Ya quedaste y te lastima, yo sí que estoy en la cima. Normal que vos te deprima porque solo hablas pavadas. Ey, este rapero no me sirve, no soy invertebrado, pero mi rap es flexible. Para lo que vos quieras, sin cualquier pista te lo puedo rimar, este es el concepto de artista. El concepto más mocho que vi, me parece no entender nada en este sobrevicho. Así que la fluí, me parece vos perdiste, men, sos un chiste. El concepto más mocho que vi, entonces si no me conoces no tenés nada para decir. ¿Qué vas a hacer si vas a fallecer o mi rap te va a decapitar y dar el rap placer? Yo te la canto, yo te conozco, no sos para tanto. Así que dale vos, no me cantes los cantos, que la tengo de mano, ya le saqué a unos cuantos. ¡Tiempo! Jurado en 3, 2, 1. Pasa Juanpi.